Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times reporter. Aziya 22 tarík, 12 mac, 2022. Amerikar rajdán New York City modé UN Security Council hoóde member 15 zon miliyóna 15 wán decór zimmadar bútore powerful dec óilde Amerika, China, Russia, France, United Kingdom, United States of America. UN Security Council or modé bút goijjé dé ér bútore 12 wán dece Bormar bútore cánti aibólla buli fáisala loiyé dé yíanor fúañti yóna tinnán dece bút no de dé ér bútore ek lombórot China, Russia, India yó cámil asé dé yían zana giyé. UN Security Council or torfóttun fáisala loiyé dé ér UN Security Council or bútottun Bormar bútore cánti aibólla fañssánor uore foijjonto corot loi ham goríbolla aros goijjé dé ér bútore NLD r hókumotor State Councilor Daw Aung San Suu Kyi dé president dé siyasi hoidi ókkolore zoldi eri dibolla dé Bormar bútore military ye insaniyotor hélafor bara zulum gorédde ínore zoldi bon goríbolla dé decór bútore insaniyotor modot gorí zaibolla buli aros goijjé dé yían zana giyé. Aró fúañti yóna Bormar hókumotor zulum hái 10 lakor uore foijjonto Bangladecót sáhara loiyé dé Rohingya refugee ókkolore yó nizor mon cámaik loi héfazoti entezam loi Bormar modé wafes loi zaibolla buli aros goijjé dé yíanor fúañti yóna ASEAN decór fañssán corot loi Bormar mablaré military re hól goríbolla hoóilde yíanoré yó mani zaibolla buli aros goijjé. UN Security Council or modé bútore fáisala goijjé dé yíanot Bormar bútore cánti aibór asé dé yíanor fúañti yóna mumikká Rohingyar uore yó héfazoti entezam loi ham goríbolla dé Bormaye Rohingyar uore zulum goijjé dé Bormar bútore Rohingya loti cúru gorína yíanor uore zimma loi zaibolla buli yó UN Security Council or torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Duniyar tahkikat daidor torfóttun UN Security Council or torfóttun fáisala loiyé dé yíanot Bormar bútore hom thaimot cánti óibor asé dé yían zana giyé. Arkan Times hóbor sóiya, fúnoiya, like, comment, share goríya Rohingya bái boin beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.